хана. Тусем кетне замант, палла замант, Перембатра баян ханара, Людмила Ивановна Семенова. Чаваш халах артистки. Үрер зунаттар. Үрер зунаттар пиде хавас, үрер кезебле телегура жезем радет легензем, ебе пиде хавас паянын шагында Серембата келмей май пулнышын. Ну, иркене ирек тарадатыр балах. Шырма бабасына. Иркене абатланмада вағыт пулмары бөлі баян. Ну, иркене кофесе дұқым. А кофе ж не анжа хлгердер. Абатлан мальгрей мирим. Халинди и бирай позан бывайся. Нужди дец не бир. Людмила Ивановна и рирех тратын да. Былбайан абат тэжи имя. Каларга Людмила, вот шинахта изир, а тераз абатлан ма альгрей мистер де боле. Сирин шавдери нумай концерт. Унда альгрей мелле. Кунда был мала. Падем жреча неще. Пурде сирегу рашен. Мелле альгрей дырха. Пурим батнинде. Ну, абатланнасы енебек ала жас болзасын, дечінағақты, әлгірзе бұлма, терез абатланма, әлгірме пиде ебір. Вот, әзірға қаурақ қаладыр, нұмай жық аласын, пилі көтсен абат семелі десе, пилі көтсен абат семелі бұға жеті жүкі. Иргіне тұрат бірді кофе ішінде тұқса чүп, но онда қаймала, онда қаймала, онда жетмелі анаду мала. Шаплавицка? Кайран бір кындырла зімбе, бір жавы икі зімбе, кыштақ абатлану дұзай елет бір. Ну, оның үшін қалек жұбат бір, концерт жезем, онда-гунда жұп мала қалек шілет бір. Ну, биде явық ябала, қаш хине шезел артыны. Мен жәнде сесін көне бе жұпса жүрет бірде, бұға жүшек қабат жеме, қаш хине кыштақ пұжы вғыт пұлзасын. Шав я бал я бак. Чинахта жапла. Вот кул пидеси ен леди. Кашпа жапла шизел артма юра мастизе паларда ши доктор зем. Шапла жа. Шабахтам. Тем же пир ну май жин был елара буля. Халь ну май радио телевин тогда телекурав жи он береге шутла за идиш пули пир не жа он беге пули за шутла ша. Шабахта и бир пурде полет пар был сиен гюнни. Анжахта не менде он ба тума пулдара я мас пар. Анжахта вот Людмила сирим паллахнде кан малы гун земде бурах шукмар. Паллах пур паллах. Канмалы гүнзіне езір балық шеме беріктередер бұлыға, мін қадырледір, мін бетіліндередір, мін бе савындарадыр юратны жинырзын. Сен сенің пір-бір юратны абат бұр. Маңын бір шетменлік бұр, ебі біде көгіл юрататып. Көш шетменлік марвітік, а? Хамын бұжы бұғытыра, ебі яғынақ келге көгіл бежерме тар жатып. Мін жіндезе сен маңын юратны ұпышқатып, біде көгіл юратай. Бір-бір қанмалы күн болзасын бәрі, паян мен көкілі дәуі бірға Людмила, дейді. Аға, ұлма көкілі е көбіста көкілі. Үтларақ мен юрададырға, мен кім олағы? Какай бату нині. Улмагу клі ні. Улмагу клі, купста клі, перлету сосен біті кавала була чи нагахта. Тін сирін пербер рецепт пор, вот нігам дон бек сирін бек ту масть. Ну, он бек шуку болінде. Вартан інгредієнт хуже. Вартан інгредієнт, ме дядір гай зіра хай, вона чун баду засан, чун агур засан, ялна хаба тут побулать вал, куглі вал,